Pini labangso mass joining program along ladak Sarihoti along paman pon nangli kevang, nangkachetongdun ke nangli kosonlo pini nangli kelong pon ke ladak arat aphan? Dak Sarihoti along itum mei hai sitame sophang ta bang bang bomlo, lapen dak chingki chethan sitame sen, lapen pini sitame angthek kimi siklanglo, pen dak pini birta kelong pulotangte kedamtang kaprek kaprek asong along ko-an ma kedo-an ke pini ke daksi labangso asong si vote piji aphansi pini ke dak nangchetongdunlo. Lasi lake si mesen angtheklo. Lapen non nelitum jasemet pini dak rat pen kachethan kachimum ke lahelo. Karbi Anglong along ke ilitum election ahut vote jokdunpo pulotangte kamatha ke sonni katlo. Eson abangke pini konatsi keche kebe, konat mana aso atum kachepatum ma, hadaksi chepatumdunji pulotangte lake athai dopiklo. BJP ma kejokji, Congress ma kejokji, Aam Aadmi Party ma kejokji, dolang mati. Seta pini jongsi pini neli inut a-Karbi lo, inut a-Inglong aso lo, lapen neli pini vote jokdunpo pulotangte lapen neli jongsi matha Karbi arat atum, Inglong arat atum konatsi kachingrum ma pulotangte lake APHLC asong aphan anverlo. Lahelo, pini itum dak chethan kachimum ke. Lapen dothulang. Candidate do-an ta chomat thailo. Amarsing Tisso kehai aphan ta chomat longtanglo. Council along anghoi dobom ahut ta chomat long-etlo. Non pini alangli la longle patta kipi thekthe ta pini ta koiruilang. A-file ke pending pusi pulo koiruilang. Lapen anparta me la highway atovar la four lane pulo, la tovar, tovar pi, tovar kethe kedam ahut la rong arat atum alongle chiri kep, chiri phli la tongpon phli phli ahut ta lahai alongle anam piji pusi chechaklo. Voiphit seta pini ke hala longle ahem atum komane ke achitim longchot, komane ke achitim anta lele lapuson ta do. Lasi lahai ke rat aphan kachini angthek ke lake theklong pamelo. Lapen lake non ethe abang ke lake klardak kadokave ta lake theklong hur. Eme kethengno reng ak ak nangchobai. Lake kopilo. Kedamtang PGR VGR aphuthak kachesong ahut Amarsing Tisso kehai rat athengno arjap lun. Reng ak ak kadokave aphan nangchobai kopilo. Sarthe Phangcho alongle along pen neli Therepo achiklo 7 arni, March 7 arni eviction mate ketharli asai klemvekji pusi alangli chechaklo. Seta dam-etlo ke jo. 7 arni eviction klemkle. Lapen chobaidetlo ke. Seta kenepthu abang ke la kachobai ba, kachobai abang aphan kali. Kenepthu abang ke, o nangtum chobaidet lason kechokche pu kaningje atum, kachesong atum si nangnepthu. Hala chobaidet aphan abang ke nepne. Lasi hala chobaidet aphan kangsai komatlo. Lake rat anvetlo don atum. Rat anvetlo kangsai, lapen kangsai ta kachechok kachetheng kali, vote pipedet helo kangsailo. Lasi non kevangji, mo nangklang achiklo, Jangmipo achiklo, April achiklo, 26 arni hem pen ke barote pini ke Amarsing Tisso kehai aphan kangsailo, lasi vote ke pipelo pura. APHLC a-candidate J I Kathar sir aphan vote pi pensi pahai nangpo, helo kangsailo, Amarsing Tisso kehai aphan ke.